Tere! Tänapäeva infoühiskonnas on erinevad nutiseadmed lastele aina varem ja varem kättesaadavad. Millised äpid aga seal sees võiksid olla neile harivad ja õpetlikud, kutsusin ma rääkima oma hea kolleegi Anna-Liisa. Tere! Tervist! Millised äpid ja võib-olla millisest vanusest oleksid lastele sobivad ja harivad? Tead, see on selline intrigeeriv teema, et iga kord, kui see tõstatada, vähemalt minu sõprusinkonnas, siis see tekitab selliseid vastakaid tundeid, et kes soovitabki varasemalt oma lastele nutiseadme kätte anda ja kes üritab oma lapsi võimalikult kaua sellest eemal hoida. Et ma tegin sellise väikese küsitlusringi või eksperimendi, et millised siis need arvamused üldiselt on. Ja välja tuli selline väikene nimekiri äppidest alates 8. elukuust kuni 9. eluaastani. Aha, aga 8. elukuu. Mis siis juba nüüd 8-kuune laps, mis ta võiks äppist õppida ja mis äpp see võib-olla on, mis kõige populaarsemaks osutus? Tead, see lugu hakkas sellest, et selle emal oli levinud mure, laps ei tahtnud magada ja autoga oli vaja pikalt koju sõita. Ja kuna ta oli näidanud huvi üles äppide vastu või nutiseadmete vastu, siis see ema andis talle siis esimest korda selle ühe äppi, mis ta oli leidnud või otsinud ülesse. Et mida võiks üldse lapsele näidata ja andis selle kätte. Ja voilà, et nad jõudsid koju elusalt. Ja laps ei tõesti magama ja kõik või? Lõpuks jäi, aga ta rahunes maha selles mõttes, et ta ei karjunud enam seal kõrval ja ema sai rahulikult autojuhtimisele keskenduda. See app oli Touch the Ladybird, mis on iOS-ile ja Touch the Ladybug on samasugune või sarnane on Androidile. Sisuliselt see arendab motoorikat, et laps õpiks mitte terve peopesaga niimoodi pinda puudutama, vaid et ta püüaks selle lepatriinu ühe sõrme vajutusega kinni. See kuidagi arendab siis, eks siis see ongi arendav app. Just, et just lapse motoorikat nii-öelda arendav app. Just täpselt. Ja teine, mis oli nende lemmik selles vanuses, on Sound Touch Light, kus nad õppisid loomi ja hääli. Ehk siis, kui sa vajutad looma peale, siis tuleb päris siis looma foto ja sellega koos käiv häälitsus. Looma häälitsus. Jah. Just, aga need on nüüd päris kõige nooremad lapsed, aga on midagi ka vanematele, mis sealt välja tuli? Kaheaastastele on selline tore mäng nagu Tiny Hands, kus sa saad piltide paare otsida. Ehk siis mälutreenimise mäng ja selline, ma ei tea, kujundite ära tundmise mäng. Just. Ja siis viieaastastele, siit tuleb juba laste enda nii-öelda soovid mängu, et ma palusin lastevanematel vaadata oma võsukest nutitelefonidest, et mis seal on ja mida nad teevad. Ta on selline mäng nagu 2048, mis treenib arvutamist. Ehk siis sa pead numbritega klotse kokku lohistama ja kokku liitma, et saada siis mingisugune summa või võimalikult suur summa kokku. Ja siis on meie enda Telia Lotema app, mida küll enamjaolt või ma soovitaksin mängida Lotemaal, ehk siis see on Augmented Reality, see on selline aardejahi laadne mäng, kus sa käid mööda Lotemaad ringi ja leiad erinevaid esemeid, mis nii-öelda selle loo järgi üks tegelane on ära kaotanud ja siis sa läbi telefonikaamera saad ainult need esemed üles leida, et need on 3D-objektid, mis on siis pillutatud üle selle Lotema teemapargi. Midagi sarnast Pokemoniga? Jah, aga oli olemas juba aasta aega enne. Väga tore. Midagi on sa veel pakkuda seal? 7-aastastele tunduvad muusika tegemise ja kuulamise äpid populaarsed, ehk siis iOS-i puhul GarageBand tuli mitu korda välja ja Androidi puhul WalkBand, mis on sarnane GarageBandile. Ja Spotify esimest korda. Aha, ehk et nii-öelda ise Spotify siis muusikat kuulates, küll aga võib-olla juba nendest teistes äpides siis muusikat ise proovis järgi teha või siis oma loomingut teha. Jah. Ja siis 9-aastastele tulid sellised toredad valikud nagu Skyview, kus saab taeva tähtedest või neid tähtkujusid seal vaadelda, mis on ja õppida, millised need tähtkujud on, sellepärast, et see näitab tähtede järgi, et millistest tähtedest koosneb see tähtkuju, kui sa pöörad kaamera taeva poole. Just. Ja teine on iOS-ile Folioscope ja Androidile Mobile Labs Animator, kus saab multifilme teha ise. Ehk siis üks väga tore tüdruk, kes tegi, sai selle äppi ja 5 minutit kohe pärast selle äppi kasutama hakkamist tegi linnu gifi, lendav lind. Ehk siis sa frame aaval teed, joonistad sinna pildi ja siis saad selle liikuma panna, et see oli hästi vahva. Nii et väike animaator juba ka siis seltskonnas sees. Just. Väike valik arendavaid äppe oli siis erinevale vanusegrupile pakutud välja Anna-Liisa poolt. Otsus, milline just nimelt teie lapsele kõige paremini sobib, jääb teie teha.